Hola mis amores, ¿cómo están? Espero se estén portando muy juiciosos y estén muy bien. Bueno, hoy vamos a hablar de las direcciones. ¿Eso qué es? ¿Eso para qué sirve? Las direcciones pues son lo que hemos hecho, jugar arriba, abajo, adelante, atrás, izquierda, derecha y muchas otras más. Y nos sirven para ubicarnos, para saber dónde son los lugares a los que nos podemos dirigir. Entonces vamos a aprender a trabajar con las direcciones porque son muy importantes para podernos ubicar y movernos en el mundo. Bueno, les voy a enseñar una cancioncita para que ustedes puedan practicar facilito las direcciones y puedan divertirse mientras lo aprenden. ¿Listo? Se llama El Gato Negro. ¿Quieren aprenderla? ¡Listo! Aquí viene. Dice, El Gato Negro. Yo tengo un gato negro peinándose el bigote, debajo de la mesa ratón quiere comer. Los lindos ratoncitos haciendo su gimnasia caminan adelante, caminan hacia atrás. Los brazos arriba, arriba, arriba. Los brazos abajo, abajo, abajo. Y el gato no se va. Levanta la derecha, derecha, derecha. Levanta la izquierda, izquierda, izquierda. Y el gato ya no está. Listo, esta es la cancioncita del gato negro. Practíquenla todos los días, practíquenla mucho para que se la puedan aprender. Vamos a practicar, a ver. Arriba, muéstrame dónde es arriba. Arriba, abajo, a la izquierda. ¿Dónde es la izquierda? Acá. Y la derecha, aquí. Adelante, brazos adelante. Y atrás. Atrás, muy bien. Un aplauso para ustedes. Practiquen mucho, los amo. Dios los bendiga.